Hello guys, tuni hin kei channel a history ho ina sei ji uvin, Naga adang dang ho, Tripura thu na sei uvin, tuni hin Khasi le Garo ho thusim ana sei ute. Hin sim pan inge. Semi-Chinese ti ding ham. Hiche hi India malso lam, North East India sunga hin lhomcha a um mun ahi. Jat khat hetthei a um chondan pao le thilbol dan manga chu Khasi ho hi ahiuve. Chuche tilouvin India simlhang lama Nicobar ti kol a Nicobar mi ho khu ahiuve. Nicobar mi ho hin Munda pao amangun ahi. Doctor Grierson khun Khasi ho le Nicobar mi ho hi son khat in aseiye. Great philologist pa chun India gama Khasi ho hi China gama Siamese ho son le pah ahi ati. Hin India gama hin Mongolian son mong mong lah a Khasi ho hi ahung masapen ahiuve. Tibeto ti ding ham, Tibeto ti ding ham, Burmese son ho hin Khasi ho hi ahin jui uva, Khasi Hills kom vel a hi cheng uva ahi. Tun malso lama India, North East India sunga nam min kilang ho, ana mangthah lou ho le Mizo ho chondan kibang ho thu seiju hite. Hiche nam chonna kibahna hin ihung pendoh nau thubul tamtah ngaitona thei asemin ahi. Nam neocha cha amangthah ana um e, hiche nam chonna jat chom chom ho hin nam dindohna le khantouna jat dang hon eihet thei nau ahi. Hiche ho chu themkhat khat in seiu hite. Tun Garo ho a hin sim kit ute. Garo hon amaho chu Achik Mande akitiuve. Achik lhanga Mande mi tina ahi. Eiho banga thinglhang mi ahiuve. Buhpi changsuh lutah tui um gua kisa beng poh ti ho ikitikhat nau ahi. Amusiam ho ivet le Mizo ho toh nasatah in kibahna anei jui. Garo ho hin akipat nau chu Tibet ahi atiuve. Chule Garo ho hin Tibet ho bangin phong dingin yak gamsel chikhat vun amangui. Ahin tulai a Garo gama yak umlou ahijeh in akhong u yak vun ho hi Tibet a kona ahin poh u hidia tahsan ahi. Chule Garo ho le Kachari ho hi achondan u ana kinai tah ahiuve. Hichan chu ahi tuni ithusim sim u. Khasi le Garo ho. Tripura, Tipra ti dam ho chomcha khat na sim kit ute. Tripura a hin Burma mi aume. Chule amaho hi Tripura ahung lut nau sot tah hita ding ahi. Francis Hamilton chun Tripura ho hi agam u hi kum 1512 AD a chu alo soh tauve ati. Kum 1512 hin Raja Chachang in Chittagong abului. Tripura hi masang laiya patna thinglhang mi ahipouve. Athusim ho jong malso lama India a thinglhang mi abang pouve. Hichan chu hi tunlha a history sim u. Aban tenga le adang dang jong history henlang adang dang jong hin bol kit diu hin. Ave dingin hung kigo kit un tia kahin tem nahiuve, ka subscriber ho le ka nampi te ho le ka viewers ho jouse.